Ҳаицәажәоит, ҳаицәажәоит ажәада, иԥаҳҵәоит ачараҿ ҳәара. Сызԥырҵуам сымацәа уахада, уахак бсызбаӡом сызхара. Ҳаицәажәап ажәада, Аԥсынтәыла, аиааира, шәааи ҳаицыкәаҽап, сгәаҵа иҭоу, издыруада уҳәа, дыҟамзар ҟалап аԥсуак арҭ ашәақәа рцәаҳәақәа змаҳац. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Омар Сангәлиа илоу абаҩхатәра иабзоураны аԥсуа естрадаҿы илагала рацәоуп. Ирҿиамҭақәа ирыбзоураны ихарҭәаауп аԥсуа шәақәа рсиа. Иашәақәа раӷьырак аԥсадгьыл абзиабара иазкуп. Хәыҷи-дуи ирдыруа ажәақәа «Осыԥшӡа сыԥсынтәыла» гьымнҵас ирҳәоит. Омар Сангәлиа уажә альбом ҿыц аҭыжьра инапы алакуп. Уи ианылоит ажәытә шәақәа ҿыц иахьатәи аамҭа иақәнаго абжьы рхаҵаны. Иара убас азыӡырҩцәа макьана ирмаҳац ашәақәагьы. Иааизакны альбом ианылоит 13 шәа. Аԥсуа естрада иамоуп иаратәы ахықәкы, иаратәы атрадициақәа, иаратәы агармониа зҳәаз еиԥш, абри зегьы ҳаиҳабацәа рҟынтә иаҳҵаз ауп. Убри иахәаԥшны, иазыӡырҩны иахьеизҳауа ҳҿар амузыкантцәа рнапахьы иааганы абри амузыка дмырӡӡакәа, абираҟ ҳамхны ԥхьаҟа ицоит, убри азоуп иаҳарак изысҭаххаз аҿыц аҟаҵара. Ашәаҳәаҩ игәырӷьара ҳациҩишо иазгәеиҭоит, ашәақәа ауаҩԥсы иҩызоуп. Ауаҩы дшажәуа еиԥш, аҳақьым дшиҭаххо еиԥш, убас ашәақәагьы аамҭа-аамҭала ирҿыцлатәуп ҳәа. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, Аквафон аусзуҩцәа, аиҳабы аԥхьа днаргыланы, ашәа ҿыцқәа рыдагьы, ажәытәқәа ҩны исымақәоугьы, убарҭгьы ҿыц абжьы ҟаны, иахьатәи ҳаамҭа иақәнаго абжьы ҩаганы иҟаҵаны, абас исыдгылт, исыцхрааит. 12-ҟа шәа ҟалараны иҟоуп, 13-тәи бонус ҳасабла, са сжанр иатәымӡамкәа, 13-тәи ашәагьы зҩырц абас сгәы иҭоуп. «Ҳаԥсадгьыл», абас ахьӡуп альбом ианылаз ашәақәа руак. Уи еицынарыгӡоит Омар Сангәлиеи Фрида Берзаниаԥҳаи. Ишәҭыкакаҷроуп еинтәыла, ҳтәылақәа ахьаҳкуаз ҳара. Аԥсынтәыла, Гәындалтәыла, избахьадаз уаз ҳара. Омари ҳареи ҳаибадыруеижьҭеи акыр ҵуеит, ашәа абас ишәбыцысҳәар сҭахуп ҳәа аниҳәа, сара гәахәарыла исыдыскылеит. Анҵара ирласны ианаҳҵеит. Уи саргьы иансаиҳәа, ашәа абас иҳамоуп, иҭаҳаҩыроуп аниҳәа, ашәа ҿыц аныҟоу азнеишьа ҽакуп. Аха ҳа ҳҿы ирласны иалҵит. Ажәытә шәақәа иахьатәи аамҭа иақәнаго абжьырхаҵараҿы Омар Сангәлиа дицхраауеит акомпозитор, абжьырежиссиор Анри Гәымба. Ашәақәа рыбжеиҳара, иара аус рыдуланы аранжировкақәа ҟаҵаны, Омар ихатә студиа аҟны иҭаиуеит. Нас абра ҳастудиа аҟны иааганы, абри амастеринг ҳәа захьӡу абжьы еиқәыршәаны, иахганы, адиск иҭаҩны убас аус адаулоит. Насгьы ҩбаҟа шәа ара астудиа аҟны аус адаулеит, иҭаҳаҩит. Насгьы арҭ ашәақәа схәыҷы аахыс издыруеит, саншьа иоуп Омар. Альбом ҿыц «Сыԥсадгьыл» аҭыжьразы афинанстә цхыраара ҟанаҵеит амобилтә еимадара «Аҟәафон». Омар Сангәлиа дравторуп хыԥхьаӡара рацәала ахьитқәа. Ианыҩуа-деиҩыз аамҭазыгьы иара Омар Сангәлиа амузыка акы имыжьӡеит. Нас аибашьра ашьҭахьгьы ахәыҷқәа аус рыдиулон. Ҳара гәахәарыла иҳадаҳкылеит абри апроект, ҳадгылеит, афинанстә цхыраара раҳҭеит. Нас ҳара иаҳҭахуп иара ишәақәа, ажәытә хьытқәа иҿыцны иҭижьырц азыҳәан. Омар Сангәлиа ильбом ҿыц «Сыԥсадгьыл» лассы азыӡырҩцәа ираҳартә алшара роуеит ҳазҭалоу ашықәс ҿыц азы. Ари аҩыза ахҭыс хәы змаӡам акуп азыӡырҩцәа рзеиԥш аԥсуа естрадазгьы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.